Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солисчӗн Айдар Хисамутдиновӑн чӗри тапма пӑрахнӑ. 20 ытла спектакльте тӗп сӑнарсене ташласа калӑпланӑ чӑваш халӑх артисчӗ пӗлтӗрех пултарулӑх ӗҫне вӗҫлесси пирки хыпарланӑччӗ. Ҫамрӑклах пуҫне хупнӑ балет ӑстине паян юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Ырӑ туйӑм авӑрӗнчен тапса тухнӑ таса та ҫутӑ шухӑшсене куракан патне ташӑ урлӑ ҫав тери ансат та ҫав тери айшатӑн илсе ҫитерме пӗлнӗ Айдар Хисамутдинов. Балета урӑх куҫпа пӑхма хӑнӑхтаракан, урӑх виҫепе хаклама вӗрентекен пулнӑ 36-ри театр ӑсти. Ташӑпа юрӑ пӗтӗҫӗвӗнче ҫуралакан кӑмӑл-тӑрӑма сӑнарлӑн калӑплама пӗлнӗ артист. Ҫавӑнпа ун пултарулӑхӗ тӑван театрӗнчен тухса ытти сцена ҫинче те йӗр хӑварнӑ. Вӑл хӑйӗн театрӗнче кӑна ӗҫлемен, вӑл пуринпе те ӗҫлетчӗ вӑл. Пирӗн театрпа та пырса ӗҫленӗ ӗнтӗ. Вӑл калатчӗ, ҫак театрта театр пурнӑҫӗпе кӑна пурӑнмалла мар тетчӗ. Студисем уҫасси пирки, ӑна ӑнлатасси пирки калатчӗ вӑл. Ачасене мӗн пӗчӗкрен ташӑ ушкӑнӗсене явӑҫтарса ӗҫлеттересси пирки калаҫатчӗ. Спектакльсем лартасси пирки те калаҫнӑччӗ эпир. Ҫак ташӑллӑ, юрӑллӑ комиссине те лартассишӗн каласшӑнччӗ. Тата эпир ҫав пластикӑпа спектакль лартнӑ чухне эпир ӑна чӗнсе илнӗччӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне вӑл 2000-мӗш ҫулта Хусанти хореографи училищин студенчӗ пулнӑ чухнех теветкеллӗн кӗрсе тӑнӑ. Теветкеллӗн, шухӑ та вӗри юлнӑскер, кайри ретрен тухса тӗп сӑнарсене выляма пикеннӗ. Эп астӑватӑп пӗр спектакльне «Спящая красавица» вӑл пулнӑ. Эп унпа ташланӑ. Мана уже нумай ҫул пулнӑ. И эп питӗ хӗрарӑм. Вара уже ташланӑ чухне вӑл мана калать, Ольга Витальевна, спокойно. И мана вара тепри уже дальше чиперех карӗ. Пултарулӑх тилхепине шӑнӑрлӑ аллинче ҫирӗп тытма пӗлнӗ Айдар пурнӑҫ урапинчен ӳкессине никам та кӗтмен. Чир-чӗр такӑнтарма хӑтлансан та, театртан кайсан та вӑл туртӑм тивен ӗҫне сутман. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ варкӑш кӳме хӑраман хӑюллӑ ҫамрӑк куҫа курӑнман сӑнар пулса шухӑшӗсене сцена ҫинче амалантарнӑ. Пирӗн ӳнер совечӗн членӗ пулса ҫавӑнпа лартнӑ спектакльсене питӗ тарӑн хӑйӗн шухӑшӗсемпе сӗнӳсем хушатчӗ, ҫитменлӗхсене кӑтартатчӗ. Вот ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, вӑл питӗ театра ӑнланакан, пӗлекен, нумай енчен ӑнланакан маҫтӑр пулчӗ. Ҫамрӑклах пӳкленнӗ пурнӑҫӗ куракансен чӗрине, паллах, нумай вӑхӑт пӑлхантарӗ. Анчах та Айдар Хисамутдинов калашле, вӑхӑт, вӑхӑт кӑна пурне те вырнаҫтарать.